Levi, birthday eh. Kiss mo daw si Levi. Kiss mo. Ba't nangihimas? Levi, ex ka daw ni Oma. Ngayon ko lang malam. Levi! Oman lang! Kaya, oh. Oh! Ay! Happy birthday! Ano ka birthday ka? Hey, hey. Hi. Ganda ng suot na wala. Kanina yung sayo? Bahe, at po, ito pa. Sada, pitas.